Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Nuima ghawrmawr saflar dawqtawvluf, Miqyaer-or, nawr-anr dawq naeq ma. Nuima ghawrmawr saflar dawqtawvluf, nawq-euq gharduq bipyeuf ma. Sanqpaq Yeqsur, ngaq-euq daef Nymq-mr yawqgar navluf-anr jawrluf-eu gaq-eu aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr yawzeu baw-awr uqduq tanq ma de. Miqyaer ghoer-eu gaq-eu guiqlanq hawr-eu Yeqsur Kali-euq guiqlanq yawdzanr, Kalizaq yawqghaq navluf-eu khoertav javluf-ur. Guiqlanq huiqma. Miqyaer-euq dawqkawq-anr narhaq luf-eu tsawrhaq yawqghaq navluf, tiqnan sar-ir tiqnan saflar paw huiqlar manrlar luf-ur. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, teubaqda nae Kalizaq yawqghaq navluf yawqnan navluf yawdaef daef-eu lafkhoer, daef-eu zir gharduq maqaer, mawf-eu loq-eu jeq-eu gharduq maqaer, saflar paw huiqlar manrlar ni gharduq maqaer, guiqlanq yashar mae. Teumirnae iqnan khawf guiqlanq shar-eu gar tafler-eu garkawv par maeqnaeq ma de. Tiq Laqsaqbaq sanqbof yawhuiq 4 yawnyir 10 lafkhoer aer-eu, Yaqbaev laer kur-eu tiq ghaq Miqyaer-anr guiqlanq heulof-aer shar-euq mae. Miqyaer-or, ngaq-anr guiqlanq biflaf-eu lafkhoer mirtsaq ghawqmyani biflaf-awq. Ngaq naeq-aer jawr-awr, ngaq-anr bishaq biyanq naeqlaf-eu maqmuiq-eu jeq lafkhoer bi law-ir naeqlaf-awq laer shar-euq mae. Aqyawf nae kharshar-euq jeq-anr Miqyaer bifnaeq-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-anr sharngae, Miqyaer daefluf-eu mirnae nuijan anr-eu lafkhoer shar nar ya mae. Maqtaeq yawhuiq 7 yawnyir 7 lafkhoer aer-eu, shar-awq shar nar ya taef-a, pov-awq pov nar mawr taef-a laer aer-eu mae. Teumirnae, mawf-eu loq-eu jeq gharduq maqaer, mrpaq sarpaq-aer ghae-eu gardeuq-eu gharduq maqaer, Miqyaer yawqha-euq daefzir-anr bi khaw-awr, nuima-anr yabi pyaev tser haw-eu mae. Jaceuq-eu sanqbof 139 yawnyir 23, 24 lafkhoer-eu, Miqyaer-or, ngaq-anr pyaev tser haw-awr, ngaq-euq nuima povduq-awq. Ngaq-anr lawqhaw-awr, ngaq-euq nuinoeq nuidur tserduq-awq. Ngaq-euq lafkhoer yawhaiq jeq anr ngar lor laer hawduq-awr, mqmaq maqbyav yarzir yif-eu garma-anr ngaq-anr sheuqghae naeqlaf laer shar-eu mae. Yawqha-anr iqbax pyaeqnaeq laf ni gharduq yashar-eu mae. Maqtaeq yawhuiq 6 yawnyir 12, aqcawq ngamaf-anr mrbanq lavbanq laf-euq iqbax-anr ngamaf pyaeqnaeq-eu lof-aer, ngamaf-euq iqbax-anr khawf nawr pyaeqnaeq laf laer shar laer panmaeq naeqtaq-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqbax maqya mrni gharduq yashar-eu mae. Jaceuq-eu sanqbof 19 hawr-eu yawnyir 12, 14 lafkhoer aer-eu, yawqha-euq yawlaeq siqduq nya-eu tsawrhaq tiq ghaq-iq maqjawr-a. Ngar maqmawr-euq ngaq-euq iqbax Sanqpaq Miqyaer nawr tsiqshawr naeqlaf. Siqnya-awr mrlaeq-eu jeq-anr maqya mrni hawlanr naeqlaf-awq. Iqbax nae taqbi uvlanr laf. Khoernar, ngar muiqlar byanlar-awr, iqbax-anr yajeur-ir taef-a laer aer-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, tserpav birpav nya-eu yaqsiq tsawrganr yanya ni-euq gharduq khawf yashar mae. Pirlirpiv yawhuiq 1 yawnyir 9, 11 lafkhoer Pawrluv heulof-aer aernaeq-eu mae. Nawmaf-euq ghoer-eu gaq-eu jeq tiqjawr sar-ir tiqjawr huiqlar manrlar-eu lafkhoer, yawtsaq yawdawr jeq-anr siqduq mawrduq nya-awr, yawmuiq yawdoer tserpav geuf nya larni ngar guiqlanq shar-eu ma. Dawqtawvluf khoertav muiqdzaeq-eu jeq-anr nawmaf tsergeuf nya larni sharluf ma. Khoermirnae, Kali yafle-eu arnan-anr nawmaf-euq lafkhoer maqmuiq-eu jeq maqpar anr-aer, iqbax taqhar maqya ni pyeuflar taef-a. Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer-anr aqcawq taqhuiq-awr, Miqyaer-anr jaceuq lar gar keuvni, Yeqsur Kali taef-aer janrnaeq nya-eu, marmarni muiq-eu jeq khoer, nawmaf yawdaef daef-eu lafkhoer byanlar taef-a laer aer-eu mae. Aqdir aqmar Yeqsur-euq ghoer-eu gaq-eu jeq-anr siqnya larni-euq gharduq khawf yashar-eu mae. Erpersu yawhuiq 3 yawnyir 19 lafkhoer-eu, aqdui tsawrhaqzaq nae tiqbyan tiqlof maqsiq duq nya-eu Kali-euq ghoer-eu gaq-eu jeq-anr nawmaf siqnya larni ngar guiqlanq sharluf ma. Aqyawf ghoer-eu gaq-eu khoerjeq-anr siqnya lar nar, Miqyaer-euq lafkhoer byan-eu yawqjeq navluf nawmaf-euq lafkhoer byanlar taef-a laer aer-eu mae. Lawqhaw-eu jeq-anr ghaqler nyani gharduq khawf yashar mae. Lurkaf yawhuiq 22 yawnyir 46 lafkhoer, Yeqsur zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu, Nawmaf aqjeq mirnae yufkhav luf te. Tur-awq. Murjur jur-eu maeqnan maqya caw tae ghaeni guiqlanq shar shar-aer jawr-awq laer aernaeq-eu mae. Khanqlanr-eu jeq anaeq-eu gharduq khawf yashar-eu mae. 1 Beqtuvluv yawhuiq 5 yawnyir 7 lafkhoer aer-eu, Miqyaer nawmaf-euq gharduq sharnoeq luf-eu mirnae, nawmaf khanqlanr-eu yawqjeq navluf aqyawf-anr anaeq-awq. Yanr-awr yawbeu beu-aer jawr-awq. Naef Saqdaq arlaqjaqshir jeqluf-eu lof-aer, tsawrhaqzaq-anr kawfsaef dzaq-eu laer yawqnan navluf jawqluf mae. Yanr-awq laer, Jarlif lafkhoer aqdui-anr panmaeq naeqlaf-eu mae. Naef Saqdaq aqdui-anr muir-eu yawsanr mae. Teumirnae Miqyaer-anr jan yif-eu lafkhoer naef Saqdaq-anr lavcoeq-awq. Murjur jur-eu jeq hawr-eu lawqhaw-eu jeq taqbi ghaq lar. Heudeuq dawqtawvluf Miqyaer-anr anaeq-awq laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer gharduq khaqduq ni ghae-eu nuima yanya ni-euq gharduq khawf guiqlanq yashar mae. Ghaqkhaer yawhuiq 4 yawnyir 19 lafkhoer, Beqtuvluv hawr-eu Yorhaq aqyawfmaf-anr aernaeq-eu, Miqyaer-euq dawq narhaq geuf-eu navmaqtser, nawmaf-euq dawq-anr narhaq geuf-eu Miqyaer maeqshi tsaq taef-a lor. Nawmaf yawmuiq-aer sharnoeq-awq. Nganyaf-aq, nganyaf nae yagaq yamawr-eu deuq maqmaeq maqtsov-aer maqjawr nya nya laer aernaeq-eu mae. Garma maeqnaeq laf ni gharduq khawf yashar mae. Jaceuq-eu sanqbof 143 yawnyir 8 lafkhoer aer-eu, Ngar nawq-anr ghoeluf-eu mirnae, maqcaevler nya-eu nawq-euq ghoer-eu gaq-eu jeq yawqshawq navluf ngaq-anr binoeq mawr laf. Ngaq-euq shardawq nawr jawrgar larkeuv ngae, ngar ya ir-eu garma maeqnaeq laf laer aer-eu mae. Loq-eu jeq yani-euq gharduq khawf yashar mae. Yorhaq yawhuiq 15 yawnyir 7 lafkhoer Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Nawmaf ngaq-euq lafkhoer jawr-awq. Ngaq-euq dawq nawmaf-euq lafkhoer anr nar, nawmaf sharmawf-eu lof-aer shar-awq. Nawmaf ya taef-a laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, guiqlanq shar-eu aqjeq jeq-eu gharduq yashar-a laer tser jeq aer dzeur laf-euq ma. Nymq-mr guiqlanq shar gar tafler-eu jeq siqnya paq-aer ghae-eu 20 jeq jav mae de. Tiqjeq-aq, Aqda Miqyaer jawrgar Yawsanr Miqyaer sheuqghae-eu lof-aer, Yeqsur-euq tsawrmyanr ghoe-awr yashar mae. Nyiq jeq-aq, ghawqshaq gaqnya-eu Miqyaer jawrgar khaqduq ni jiv urler-awr yashar mae. Smr jeq-aq, jan-eu lafkhoer yashar mae. Oeq jeq-aq, Miqyaer nuima tsaq-eu lof-aer yashar mae. Ngaq jeq-aq, iqbax khawf yashar pyaeq mae. Kof jeq-aq, laejae-awr yashar mae. Siq jeq-aq, Miqyaer-euq dawq-anr yajan mae. Yaef jeq-aq, nuima lafkhoer nae sharnoeq-awr yashar mae. Ghoeq jeq-aq, nuima maqhuiq ni taqnyir-awr yashar mae. 10 jeq-aq, yangae keuvni yashar mae. 11 jeq-aq, nuima gm-eu deuq naeq-aer yashar mae. 12 jeq-aq, guiqlanq-anr jaceuq-awr yashar mae. 13 jeq-aq, nuima dawrcoeni taq-awr yashar mae. 14 jeq-aq, guv-eu gav-eu jeq tanqpuq ngae yawkawr-aer yashar mae. 15 jeq-aq, nuima keuv-awr yashar mae. 16 jeq-aq, Miqyaer-euq yawshaef pyeufni noeqtmq-awr yashar mae. 17 jeq-aq, beular taevni yashar mae. 18 jeq-aq, guiqlanq shar-eu aryamq taqdov taq-awr yashar mae. 19 jeq-aq, maqya minav-aer jan-eu lafkhoer Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-awr yashar mae. 20 jeq arsaq saq-eu jeq-aq, nuima povpov lavlav-aer maqghae ni yashar mae. Nymq-mr aer dzeur laf-euq heu 20 jeq-aq, guiqlanq shar gar tafler-eu jeq siqnya paq-aer ghae-eu jeq mae. Tiqjeq, Yeqsur-euq tsawrmyanr ghoe-awr shar-eu jeq-aq, Maqtaeq yawhuiq 6 yawnyir 9, Lormav yawhuiq 8 yawnyir 26, 27 mae. Nyiq jeq-aq, khaqduq ni taq-awr ghawqshaq gaq-eu Miqyaer jawrgar jiv urler-awr shar-eu jeq-aq, Heqbyaer yawhuiq 4 yawnyir 16 mae. Smr jeq-aq, jan-eu lafkhoer yashar-eu jeq-aq, Maqtaeq yawhuiq 21 yawnyir 22 mae. Oeq jeq, Miqyaer nuima tsaq-eu lof-aer shar-eu jeq-aq, 1 Yorhaq yawhuiq 5 yawnyir 13 mae. Ngaq jeq, iqbax yashar pyaeq-eu jeq-aq, Daqyeqlar yawhuiq 9 yawnyir 19 mae. Kof jeq, Laejae-awr yashar-eu jeq-aq, Lurkaf yawhuiq 22 yawnyir 44 mae. Siq jeq, Miqyaer-euq dawq-anr yajan-eu jeq-aq, 1 Yorhaq yawhuiq 3 yawnyir 33 mae. Yaeq jeq, nuima lafkhoer nae sharnoeq-awr yashar-eu jeq-aq, 1 Gawrliqtu yawhuiq 14 yawnyir 15 mae. Ghoeq jeq, nuima maqhuiq ni taqnyir-awr shar-eu jeq-aq, Lurkaf yawhuiq 18 yawnyir 13 mae. Tser jeq, yangae keuvni yashar-eu jeq-aq, Lurkaf yawhuiq 11 yawnyir 5 khawr 10 mae. 11 jeq, nuima gm nuima taf-eu deuq naeq-aer shar-eu jeq-aq, Maqtaeq yawhuiq 18 yawnyir 19, 20 mae. 12 jeq, guiqlanq-anr jaceuq-awr yashar-eu jeq-aq, Ghaqkhaer yawhuiq 27 yawnyir 37 mae. 13 jeq, nuima dawrcoeni taq-awr shar-eu jeq-aq, Jaceuq-eu sanqbof 17 yawnyir 1 lafkhoer mae. 14 jeq, guvgav-eu jeq tanqpuq ngae yashar-eu jeq-aq, Maqtaeq yawhuiq 14 yawnyir 30, 31 mae. 15 jeq, nuima keuv-awr yashar-eu jeq-aq, Jaceuq-eu sanqbof 145 yawnyir 18 mae. 16 jeq, Miqyaer-euq yawshaef pyeufni noeqtmq-awr yashar-eu jeq-aq, Jaceuq-eu sanqbof 109 yawnyir 26, 27 mae. 17 jeq, beulav taevni yashar-eu jeq-aq, Gawrlawrsaer yawhuiq 4 yawnyir 2 mae. 18 jeq, guiqlanq shar-eu aryamq taqdov-awr yashar-eu jeq-aq, Daqyeqlar yawhuiq 6 yawnyir 10 mae. 19 jeq, maqya minav-aer jan-eu lafkhoer Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-awr yashar-eu jeq-aq, Lormav yawhuiq 4 yawnyir 20, 21 mae. 20, arsaq saq-eu jeq, nuima povpov lavlav-aer maqghae ni yashar-eu jeq-aq, Yaqkov yawhuiq 1 yawnyir 5, 8 mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, guiqlanq shar ngae lavcoeq lar-eu jeq oeq jeq jav mae. Tiqjeq-aq, iqbax mae. Irsaqyar yawhuiq 59 yawnyir 1 khawr 2 lafkhoer-eu, nawmaf-anr kakhof-eu gharduq Sanqpaq Miqyaer aqlaf nymr-awr, nawmaf kurgar narhaq naeq-eu gharduq aqyawf naqbawq nga laer taqnoeq. Nawmaf kur ngae aqyawf maqgaq-eu-aq, nawmaf-euq iqbax baqdanae mae. Nawmaf Miqyaer-anr uqduq tanq-eu laejae ngae, aqyawf naeq-aer yanrdov kaq-ir-euq-aq, nawmaf iqbax baqdanae mae laer aer-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, shar ngae sharbanq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui guiqlanq shar ngae yanryanr-aer shar-awq. Kharshar khartsaq tsaq-eu laer maqngeur-a. Sharbanq nya mae. Yaqkov yawhuiq 4 yawnyir 2 hawr 3 lafkhoer aer-eu, nawmaf nuikhanr jav-eu jeq-anr nawmaf maqya nya-eu mirnae, aqcawq-anr saef-eu mae. Nawmaf mawf duidui-eu jeq-anr maqya nya-eu mirnae, iqdaeq iqcae dovlar-euq mae. Nawmaf Miqyaer-anr maqshar-eu mirnae, yawqha geufmawf-eu jeq-anr maqya nya-a. Nawmaf par shar-euq khawf, nuima taq-euq maqtsaq maqdawr-eu mirnae, maqshar ya nya-a. Shiqshaq jir-euq nuikhanr geuf-eu gharduq nawmaf shar-eu mirnae, shar-euq khawf, maqtsaq-aer sharbanq-eu mae. Guiqlanq shargar lavcoeq lar-eu smr jeq tiqjeq, maqjan ni shar-eu. Yaqkov yawhuiq 1 yawnyir 6 hawr-eu 7 lafkhoer aer-eu, nawmaf guiqlanq kharshar ngae maqjan coer-eu nuima maqbi anr ni jan-eu lafkhoer shar-awq. Maqjan coer-eu tsawrhaq jaqlaer khar pyawq-eu paw khaer-ir-eu iqmalavshav irluv dzae gar dur-eu mae. Khoerlof-aer ghae-eu tsawrhaq Sanqpaq Miqyaer ngaq-anr tiqjeq nav biflaf taef-a laer taqnoeq. Noeq khawf maqnoeq pyawq-eu-aq, yaqjaeq mae laer aer-eu mae. Kharmr kharshar-eu jeq lafkhoer, nuima maqyif ni, nuicaev maqbif ni, povpov lavlav-aer ghae-eu mirnae, shar-eu khawf maqya nya-a. Gardanr maqtsoeq-a. Guiqlanq shargar lavcoeq lar-eu oeq jeq tiqjeq, ghaq byaev byaev-eu jeq mae. Yeqsur zaqlanr deuq-anr guiqlanq shar ngae, ghaq byaev maqya byaev ni, Lurkaf yawhuiq 18 yawnyir 1 hawr-eu 8 lafkhoer maeqnaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer janrkhof naeqlaf-eu jeq oeq jeq jav mae. Tiqjeq-aq, shar-euq lof-aer yawkawr-aer bif-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, tiqkhaeq dawqtawq-eu mae. Smr jeq tiqjeq-aq, shar-euq taf-aer bifdzaeq-eu mae. Oeq jeq tiqjeq-aq, nuima maqtsaq-a. Heu oeq jeq Jarlif-anr hawsher. Yawbae jeq Maqtaeq yawhuiq 14, yawnyir 30, 31 lafkhoer, Yeqsur ircuf khoertav nae cancan-aer aqyawfmaf jawrgar larluf ngae, Beqtuvluv mawr-awr aer-eu, Sanqpaq-or, ngaq-anr khawf ircuf khoertav cancan-aer nawr jawrgar bilar laq laer aerngae, larhaw tawr laer Yeqsur aernaeq ngae, lawq-anr nae dov-ir-awr, ircuf khoertav garma cancan-aer tiqkhaeq ir-euq mae. Aerkhawf, jaqlaer yawkhav-aer bawluf gar Beqtuvluv mawr-awr cawqguv ir-awr, ircuf-anr gaqnuiq ghae ngae, Sanqpaq-or, cawba naeqlaf laer shar ngae, Yeqsur aqyawf-euq aqlaf-anr nyaeftaeq-awr gheudov naeq-awr aernaeq-eu, Jan-eu ghaq baq-eu tsawrhaq-or, aqjeq mirnae povpov lavlav-aer noeq te laer aernaeq-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, Yorhaq yawhuiq 2 yawnyir 3 khawr 4 lafkhoer-eu, Yeqsur-euq aqma Yeqsur-anr aernaeq-eu, Aqgaf jav uir khardanq-eu dawrjir shaw-euq mirnae maqpar jav nga laer aernaeq ngae, Aqma-or, ngaq-anr aqjox-aer taf ta. Ngaq-euq gar maqngeur-eu beutawr, oermr bar-eu yawsanr paeq yaq-eu gar miq-a laer aernaeq-euq mae. Aerkhawf, Yeqsur aqyawf-euq aqma khaer-eu mirnae, khoergar jav-eu ciqcur kof siq-anr ircuf tiqbyan ni bi khawf byan-awr, aqgaf jav uir bipyeuf lar-euq mae. Yeqsur aqyawf-euq zir lafkhoer bisiq bimawr-eu jeq mr baebae-euq heupov mae. Smr jeq tiqjeq, Erpersu yawhuiq 2 yawnyir 20, Miqyaer-euq baoq aqdui-euq lafkhoer mrluf sharluf-eu mirnae, aqdui shar-euq hawr-eu noeq-eu dur-euq dawqtawvluf navmaqtser aqyawf ghawqmyani mrnaeq laf taef-a. Tiq Sanqpaq yawhuiq 3 yawnyir 6 hawr-eu 14, Miqyaer Sawrlavmoq-anr maqshar-euq jeq-anr keuvni bifnaeq-eu mae. Oeq jeq tiqjeq, 2 Gawrliqtu yawhuiq 12 yawnyir 7 hawr-eu 9 lafkhoer aer-eu, Pawrluv-aq, aqyawf-euq nargawr gharduq Miqyaer-anr shar-euq khawf maq lavtaq naeq-a. Aqjeq mirnae nga, nar-eu khoerjeq baqdanae aqmyanluf aqyawf-anr bi ghoe-eu laer ma laer Miqyaer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, guiqlanq shar-eu mirnae ya-eu arpoeq siq jeq jav mae. Tiqjeq-aq, kakhof-eu jeq ya-eu mae. Ghaqkhaer yawhuiq 2 yawnyir 21, Sanqpaq Miqyaer-anr kharshar-eu yawqghaq navluf-anr kakhof naeq taef-a laer Yov-irlav aer-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, iqbax pyaeqnaeq laf-eu mae. 1 Yorhaq yawhuiq 1 yawnyir 9, aqdui yawqha-euq iqbax yawqha aerdov nar, Miqyaer iqbax pyaeqnaeq laf-awr maqtsaq maqdawr-eu dawqtawvluf tsiqshawr naeqlaf mae. Smr jeq tiqjeq, lawqhaw-eu jeq-anr ghaqler-eu mae. Maqtaeq yawhuiq 26 yawnyir 41, nawmaf murjur jur-eu maeqnan maqya caw tae ghaeni yawbeur beur laer jawr-awr guiqlanq shar-awq laer Yeqsur aernaeq-eu mae. Oeq jeq tiqjeq, nuisar of-eu jeq ya-eu mae. Pirlirpiv yawhuiq 4 yawnyir 6 hawr-eu 7, nawmaf guiqlanq shar ngae, aqcawq-euq gharduq shar ngae, kharshar mawf-eu lof-aer Miqyaer-anr jaceuq jaceuq-aer shar-awq. Khoerlof-aer shar nar, Miqyaer-anr nae dovle-euq tsawrhaqzaq maqnoeq dov coer-eu nuisar of-eu jeq, nawmaf-euq nuima hawr-eu nawmaf-euq nuinoeq nuidur-anr Yeqsur Kali lafkhoer bosav naeqlaf taef-a laer aer-eu mae. Ngaq jeq tiqjeq, laqkhaq caer-eu jeq ya-eu mae. Yorhaq yawhuiq 16 yawnyir 24 lafkhoer-eu, nawmaf nymq-mr keuvni ngaq-euq tsawrmyanr-anr ghoe-awr tiqjeq maqsar-aq siq. Nawmaf laqkhaq caer duidui lar nyani shar-awq. Sharnar ya taef-a laer Yeqsur aernaeq-eu mae. Kof jeq tiqjeq, Miqyaer-euq dawq-anr ghovshaw lar-eu mae. Jaceuq-eu sanqbof 119 yawnyir 18 lafkhoer-eu, nawq-euq yawrdawq khofdawq lafkhoer anr-eu zanqler paq-aer ghae-eu yawtsaq yawdawr jeq mawrnya ni, ngaq-euq myavnuiv-anr pannaeq laf laer aer-eu mae. Siq jeq tiqjeq, naef-anr taedov nya-eu jeq mae. Maqtaeq yawhuiq 9 yawnyir 28, 29 lafkhoer-eu, Yeqsur irkanr urler ngae, zaqlanr deuq taef-aer oe-awr, ngamaf aqjeq mirnae naef khoermawr-anr maqtaedov nya-eu nga laer Yeqsur-anr narhaq-eu mae. Guiqlanq shar-eu jeq nae maqngeur nar, maqtaedov nya-a laer Yeqsur zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, guiqlanq shar ngae lavcoeq lar-eu jeq hawr-eu, Miqyaer janrkhof naeqlaf-eu jeq hawr-eu, guiqlanq shar-eu mirnae ya-eu arpoeq-aq, aqjeq-a laer yawqghaq navluf yawmuiq-aer noeqtaq-awr dzawgeuf-awq de. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqma. Nawqnae biflar-eu guiqlanq deuq yawr-aer mya. Nawq-anr jaceuq ma, nawq-euq tsawrmyanr coer-eu coer manr ma. Ngaqma-euq khoertav nawqnae sheuqghae haw, bosav-awr ngaeqghae cawba lar-eu, nawq-euq guiqlanq deuq ngaqma guihaw ngae maqgeu jeq coer jawr-aer mya, jawr-aer huiq, nawqnae biflar-eu guiqlanq deuq, Aqda Miqyaer-or, nawq-euq ghoer gaq jeq ngaqma khoertav byankhar luf guiqlanq huiqma. Aqda Miqyaer-or, nawqnae ngaeqghae-awr bosav lar-eu, nawq-euq tsawrmyanr ciqhuiq ma. Nawq-anr jaceuq ma. Ngaqma-anr kakhof naeqlar-eu guiqlanq huiqma. Aqda Miqyaer-or. Ngaqma-euq khoertav nawqnae sheuqghae haw, bosav-awr ngaeqghae cawba lar-eu, nawq-euq guiqlanq deuq ngaqma guihaw ngae maqgeu jeq coer jawr-aer mya, jawr-aer huiq, nawqnae biflar-eu guiqlanq deuq, Aqda Miqyaer-or, nawq-euq ghoer gaq jeq ngaqma khoertav byankhar luf guiqlanq huiqma. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Guiqlanq huiqma, Aqda Miqyaer-or, nawqnae ngaeqghae-awr bosav lar-eu, nawq-euq tsawrmyanr ciqhuiq